Sithando sam. Hi Loving. Jonga manje ngicela unansi kundiboleka ikhadi lomntana hlala ku. Ikhadi lomntana legrant ngicela undiboleke. Abakutheni ngoku? Hayi lingangixhasa kakhulu. Uqale nini ngoyikhadi lomntana ohlala ku? Abo kudala hlala ku igazanda alifuni inyanga eyi1 qa. Kutheni ngoku uzalezela lolo leyo olofisade sofuna ikhadi lomntana ahlale ku awungaziphambanisi nali. Ha, safuna nangilomdlabeni nawo nje kufuna. Kutheni ngoku ngathi uRamaphosa ulize enhloko ngokuyanqonqozisa? Akhona idwanisa noRamaphosa ikhadi lomntana ngwethu sobabili ngicela undiboleke ikhadi lomntana. Xa bekutheni ngoku sofuna le salary ngoku yalo mntana awungangiceli kakubi liya fuck off man. Ngicela undiboleke. Tjela. Lume kunjani? Mtshana, mtshana taphileka mtshana man. Lento ilethi lapha likhona le mtshana. Hayi siphambili mtshana. Kubi lonku. Nangoba ngicinga manje ndithi unansika lo nyana ukugqibela wakho akanazo kazohlala nami apha endlini. Mtshana nami ngavuka mtshana. Yathi izinto apha naye befuna. Uyafuna ukuze eze nekhadi lakhe legrant ke Lume. Anibanga mtshana. Ikhadi legrant lingashiye. Mtshana. Lume. Hayi, futhi mtshana. Hayi. Hayi Lume. Futhi ikhadi lo. ngokulele ntwana madoda. Madoda. Hi. Baby. Hello babe. Sorry man umntaka sakufona isigqibele kudala uthethe. Isigqibele kudala nyana. Yeah, bendifuna ubuza man ba awukho pregnant? Hayibo, utona ngibuza loo nto khona utona ngibuza loo nto ngoku kubeni sagqibelela kusha kahle. Kaloku nditsho ngaloo January sagqibela ngayo zange ube pregnant na. Ayisakho ukundibuza umoya man. Like baby kunge Njeni ba? Unamntana ungamsebenzisi. Ya. Mara abana bami bangena kwini manje? Uwesa kuyi bana bami? Hey, miyeke mihleli ngazumva nokuthini lo mntana. Ya man, ayamthiki shush. Hayi khona. Umisa kwini ngwana wami? Tseke. Hey. Tseke. Hayi. Abana bami abayendawo.